Bonjour à tous et à tous, bonjour à tous les suiveurs et à tous les inconditionnels de Grégoire, Omnisport, Dom Ndiaye, Warul Tit, Warul Ragal, Sadio Mané et les restes de Liverpool après leur entraînement ont embarqué pour Madrid. Donc Sadio Mané et Liverpool départ pour Madrid pour en découvrir avec l'Atlético Madrid demain 20h GMT. Donc Sadio Mané mu ngi ci biir comme ni nga koy gisee mu ngi ci forme, il est à l'entraînement et il est prêt à marquer des buts, claquer des buts pour donner de l'avance au reste de Liverpool. Donc Sadio Mané ak Liverpool départ nañ jël nañ roppalaan bi dem fële ca Madrid. Donc bon voyage Sadio Mané et bon match demain face à Colchoneros.